Notre tendresse à la notion de la chèvre est immédiate. Pour ce qu'elle comporte entre ses pattes grêles, gonflant la cornemuse aux pouces abaissés que la pauvresse, sous la carpette, en guise de châle, sur son échine toujours de guingois, incomplètement dissimule. Tout ce lait qui s'obtient des pierres les plus dures par le moyen brouté de quelques rares herbes ou pampres d'essences aromatiques. Broutilles que tout cela, vous l'avez dit, nous dira-t-on. Certes, mais à la vérité, fort tenace. Puis cette clochette qui ne s'interrompt. Oh, tout ce tintouin, par grâce, elle a l'heure de le croire en faveur de son rejeton, c'est-à-dire pour l'élevage de ce petit tabouret de bois qui saute des 4 pieds sur place et fait des jetés battus, jusqu'à ce qu'à l'exemple de sa mère, il se comporte plutôt comme un escabeau qui poserait ses 2 pieds de devant sur la première marche naturelle qu'il rencontre, afin de brouter toujours plus haut que ce qui se trouve à sa portée immédiate. Et fantasque avec cela, têtu, si petite que soient ses cornes, il fait front. Ah, ils nous feront devenir chèvres, murmure-t-elle. Nourrices assidues et princesses lointaines à l'image des galaxies. Et elle s'agenouille pour se reposer. Tête droite, d'ailleurs, et le regard, sous les paupières lourdes, fabuleusement étoilé. Mais, décrucifiant d'un brusque effort leurs membres raides, elles se relèvent presque aussitôt, car elles n'oublient pas leur devoir. Ces belles, aux longs yeux, poilues comme des bêtes, belles à la fois et butées, ou pour mieux dire, belles et butées. Quand elles belles, de quoi se plaignent-elles? De quel tourment? Quel tracas? Comme les vieux célibataires, elles aiment le papier journal, le tabac. Et sans doute faut-il parler de cordes à propos de chèvres, et même quel tiraillement, quelle douce obstination saccadée, de corde usée jusqu'à la corde, et peut-être de mèches de fouet. Oh, cette barbiche, cet accent grave. Elles obsèdent les rochers.